Y nos ta aki hunto cu Minister Geoffrey Wever, Minister di Economia, Desaroyo Sostenibel como tambe Telecomunicacion. Minister, feliz mainta. Sigur nos ta na vispera pa loke ta trata Aruba Invest Summit na Hulanda, pero prome cu esey, sigur tin hopi proyecto tumando lugar pa loke ta trata e departamento di Minister. Mes conta nos un poco locual Minister mes a bin ta traha riba dje, nos sa di AgriFund tambe cu ultimamente a wordo anuncia. Feliz mainta. Bon dia, Andrew, danki pa e oportunidad. Si, corecto, nos ta, ja, awe nos ta biahando pa Aruba Investment Summit, pero manera bisa cu nos cuminsa cu otro proyectonan cu ta keda cla of cu ta den preparacion. Siman pasa dialuna nos a lansa e AgriFund hunto cu Qredits, cu Stichting Qredits, hunto cu Minister Arends. Ja, como gobierno nos tin ja, deseo pa, ja, naturalmente pa diversifica e economia y nos a identifica desde inicio caba cu agricultura comercial tin un potencial. Nos sa cu tin companianan activo den e area aki cu ta successful, cu tin bon producto y nan tin un business model cu nan ta ganando placa. Y ja, nos sa cu tin un demanda pa producto local, pa producto fresco y tur e ban pone tur e conseho indica cu aki nan tin oportunidad. Y pa e motibo ey nos a bisa, ok, ban identifica kico ta e problemanan pa e sector, ki tipo di empuhe e sector di agricultura mester pa por bira un pilar economico. Y ja, desde ban pone tur e consehonan, un conseho importante di World Bank tambe indica cu acceso na financiamento pagabel y adecua pa e agricultor ta hopi importante. Hopi bia nan tin un idea, por ta nan tin e concepto, nan tin por ta e posibilidad pa haci, pero nan mester e inversion. Awendia agricultura ta requeri inversion toch cuantioso y no ta agricultura di antes mas. E ta hydroponics, e ta requeri infrastructura di coriente, pomp, awa, etc. Greenhouses y ja, ta dificil pa haya financiamento pa e sector aki. Y pa e motibo ey nos a incorpora un AgriFund. Nos a traha desde inicio di e proyecto aki y dialuna a lansa hunto cu Fundacion Qredits, cu awor aki tin un fondo di 3 miyon available pa financia agricultornan, dus comerciantenan di agricultura. Dus no ta pa e hobbyist, esun cu tin como hobby, pero echt esun cu kier converti agricultura den un negoshi. Y ya dialuna caba tin seis empresario, total di 735 mil florin na prestamo pa nan por yega haci nan inversion. Dus kier un paso importante y nos ta contento pa crea un proyecto cu a dura 2 aña y mei, bo ta logra, bo tin bo pasenshi, bo perseverancia y traha cu tur stakeholders nan pa por logra. Y nos ta contento cu el a logra y cu e prome prestamo a wordo duna y awor nos ta spera pa e proximo batch di comerciantenan cu sa cu tin un fondo cu ta financia agricultornan pa nan dirigi nan mes na Qredits. Qredits ta haci full screening e guidance e yuda nan. Anos no ta bay ta envolvi den e parti ey, naturalmente, como gobierno, pero nos a laga Qredits maneha e parti ey. Y dus nos ta spera cu nos empresarionan di agricultura haya caminda pa bay Qredits pa e resto di prestamonan por wordo otorga. Tin un business model specifico ta desea pa mira? Of nan tin Sigur, no, bo mester tin bo business plan, bo business case, bo mester por demostra cu bo ta bay haci ganashi, cu e ta un negoshi, cu e ta un, no ta pa hende cu ta, pone cu aventurero, cu pa, no, mester ta echt algo cu ta solid, y esey tambe Qredits ta pa yuda nan. So Qredits no solamente duna prestamo, pero guia nan den e proceso, yuda nan cu traha nan business plan, guia nan, percura pa nan tin e ban pone e tur cos in place, financiamento, pero tambe accountancy, tur bo compliance requirement, cu banco, cu belasting, y tambe make sure cu e producto ta algo cu ta make sense di mercado. Dus kier e match cu nos a haci cu Qredits, tambe haci e proyecto aki ainda mas successful. No ta djis un prestamo, pero e un prestamo cu guidance. Ya aña pasa nos a bin cu un Agribusiness Academy, cu ta un curso di 14 siman hunto cu Qredits pa educa empresarionan den agricultura, tanto parti di agricultura mes, dus e trabou, pero tambe e parti di negoshi. Anto, e match ey ta necesario pa bo ta, si nos ta e pa empresarionan den agricultura. Sigur, Minister, parti di revitalisacion di Caya Grandi tambe ta sumamente importante pa Minister. Nos sa cu Free Zone a wordo treci tambe na Caya Grandi, conhuntamente cu FCCA. Awor aki tambe tin Cas Veneranda. Ku inisialmente siman pasá a kuminsá kaba ku e parti di groundbreaking ku minister mes a para dale muraya. Pero e ideanan aki, kaya prinsipal, trese bèk bida den esaki ta un proyekto sumamente grandi pa parti di minister i Cas Veneranda ta forma parti di dje. Korekto, ya. Nos tin komo gobièrnu e deseo pa revitalisá e sentro di Oranjestad i San Nicolas. I ora nos a kuminsá e ora ku ya e trese diferente data pa trese diferente departamentonan di gobièrnu bèk den sentro di siudat pa un motibu ta pa nos kuminsá usa e edifisionan ku ta bashí. Tin hopi edifisio bashí i ya e ta e ta daña ful e bista di e kaya. Dus nos a bisa laga nos kuminsá re ban pone revitalisá sierto edifisionan esun ku nos por i ora ku bo tin bo bo amtenarnan bèk den sentro di siudat nan ta forma tambe e klientela pa pa e restorantnan, pa retail, dus pa nos negoshinan. Nan mes lo keda den den e sentro di siudat i esei ta duna un empuhe tambe na komersio den su den su totalidat. Bèrdat manera bo a menshoná nos a trese free zone den sentro di Oranjestad na Plaza Niki Habibe. Nos a inougurá un di desèmber Aruba Fair Trade Authority ku a bai den e monumento den kaya den Oranjestraat den den dilanti di Interbank i tambe nos a traha eigentlik dos aña kaba mas ku dos aña riba e proyekto di Cas Veneranda ku ta mi ta kere un di e edifisionan di mas bunita ku nos tin ainda i ku tabata pa hopi aña den deterioro i ya e ora nos a identifiká e edifisio ei komo un edifisio mi ta kere ki pa sentro di Oranjestad e ta den Wilhelminastraat dilanti dilanti Stadhuis dilanti Censo kinan patras di sentro di gobernashon i mi ègt haya ku e edifisio ei mester wòrdu reskatá. E ta parti di nos patrimonio nashonal i e ta mi ta kere un key player den den full e desaroyo di Oranjestad. E ta e ta un un e tabata un invershon simbóliko tambe. E ora nos a nos a traha riba un modelo huntu ku Stichting Monumentenfonds pa wak kon gobièrnu por aloká fondonan i kon nos por trese un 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 huurder pa e edifisio, un hende ku ta bai den djele. Den e kaso aki ta bira Departamento di Asuntonan Ekonómiko ta bai ta bai den den Cas Veneranda i siman pasá nos a e traspaso a tuma lugá i e groundbreaking tambe a tuma lugá di e sloopwerkzaamheden. Dus awor aki ful e renobashon ta den ta den den full swing i ora den binti 25 e edifisio aki ta bai bai ta kompletamente restourá ku Departamento di Asuntonan Ekonómiko den dje i na banda tin un espasio chikito pa un restorant. Nos ta den kombersashon ku ku un grupo ku ta interesá pa esei i ora nos ta nos ta restourá e parti ei tambe di di Oranjestad. I asina nos ta purba hasi diferente proyektonan ya ku e fondonan ku nos tin purba di trese tòg kambio den sentro di Oranjestad. Si nos bai un tiki mas pariba nos tin Plaza Comercio ku tambe wòrdu inougurá ku ta na e krusada di Columbusstraat, Wilhelminastraat. E fase uno, awor ta drentando den fase dos. E proyekto aki mes tambe a konosé un kambio, el a konosé un delay tambe, pero tur esaki ta debí tambe na mantenshon ku nan a tuma lugar durante añas i awor aki e ta kla si. Korekto, ya. Nos a, nos a, ora ku nos a drenta den gobernashon, nos a bai wak, ban pone unda ta e mihó área pa hasi un manera di bisa un invershon di impakto. Anto e ora nos, nos a identifiká diferente área den sentro di Oranjestad, nos a papia ku diferente komersiante, I nos a papia ku hopi stakeholders. E ora a bin ya dilanti hopi lihé e vishon pa pa Oranjestad ta un sentro kulinario ku ku tin un potenshal, e ta e tin edifisionan bunita. I ora e área ei a wòrdu bo pone den sondeo sali e área ku ta mas impactful si nos nos focus nos atenshon einan. E tabata un parkeo, nan ta bisa e área no ta tan atraktivo, pero bo tin un par di restaurant hopi bon den e área. I ora nos bisa wèl ke bo nos drecha ful e área ei, ya e restaurantnan ei ta ei, nos ta enhance e e área, hasié mas bunita, perkurá pa e ta bunita, pa e tin lus, pa e tin parkeo, pa e ta safe, i ora e e e por tin su éksito. I nos a ora diseñá, ingeniero Rafi Kok a diseñá e fase ful, dus ta bai ègt di Columbusstraat bai te na Lagun i e parti di Wilhelminastraat tambe te na Suikertuintje. I nos mester a pa fondonan mester a ehekutá e proyekto den dos fase. Awor fase un a keda kompletamente terminá, dus e plaza ta kla, e parti di Columbusstraat i un parti di Wilhelminastraat. I nos a dediká e plaza ora na dos komersiante, señor Brenchi Arends i señor Angel Botha, dos empresario importante den e área ei. I e idea ku nos tin ta ku e plaza ei ta bira un plaza manera un un terasa públiko, kaminda e restorantnan ku ta den e área por bin pafó, pone nan mesanan ku tin ambiente pafó i krea un un ambiente diferente den sentro di Oranjestad i trese asina nos lokalnan pa. pa bin hunto den e centro ei, pero tambe turista. Y esey ta e fase uno y awor aki nos ta bay cuminsa dentro di mi ta kere algun siman, algun dia cu fase dos cu ta full cla caba, cu ta drecha full e area di lagun, percura pa bin mas parkeo, mas luz den e area ei, embellece tambe y bin bek den Wilhelminastraat bin abao, bin te cu te cu na Suikertuintje, e parti e steeg tambe y ora full e area ei ta keda drecha. Y mi ta wak cu tin, ya bo ta wak cu tin interes di sector priva. Ya tin un comerci, dos comerciante nobo a informa mi cu nan ta bay haci inversionnan grandi y nan bin cu dos, dos restaurant nobo of dos, dos establimiento nobo eynan. Dus bo ta wak toch cu e, ora bo ta scucha di e mesun empresarionan, bo ta, bo ta ripara toch cu bo ta logra, bo ta logra mas lihe pasobra e no ta algo cu ta bin di gobierno cu bo ta leg op, pero ta algo cu hunto cu sector priva bo bo ta dialoga, bo ta bisa esaki ta e miho area y bo ta ripara e ora cu manera cu e ta cla nan tambe ta participa. Dus e ta mi ta contento con esaki ta bayendo, ohala e por bay mas lihe y ohala nos tabatin mas fondo nos lo por a haci mucho mas, pero cu e fondonan limita cu tin nos ta Nos ta nos ta nos ta ehecuta e trabounan aki y berdad e proyecto uno a hay un delay grandi pa via di tubonan bou di tera cu mester a wordo replace completamente y tabata tin un inversion cuantioso cu eigenlijk nos tabata tin pa haci e tweede fase pero mester a ora percura pa bou tera tambe tur cos keda cla y e ora pospone e ehecucion di fase dos cu awor aki ta bay cuminsa. Sigur den e parti di desaroyo sostenibel Tambe yega na un akuerdo ku Elmar pa uso di vehíkulonan EV's. Esei akuerdo aki kiko ta signifiká pa minister komo tambe e gabinete mes? Bueno, mi ta minister di Desaroyo Sostenibel tambe, dus lokual nos kier ta un ekonomia ku ta sostenibel. Por por ehèmpel nos e diskushon ta hopi over di si tin si mester bin ku mas hotel, si mester bin ku mas mas desaroyo. I nos ta kere naturalmente mester bin mas desaroyo, pero mester un desaroyo balansá. Por ehempel, nos no ta kere mas den, nos no ta kere ku mester bin ku mas hotel. Hecho ku tin algun hotel den konstrukshon, ta kere no ta outo nos eskohensia, pero ta un desishon ku nos mester deal kuné, pasobra e ta desishonnan di pasado. Pero nos mester perkurá pa e futuro nos no kometé e mesun erornan. Dus nos mester ta sostenibel, nos mester pensa riba riba mañan i ya Aruba ta importá hopi HFO, kasi tur kos ta basá riba HFO. Nos sa ki impakto esaki tin riba naturalesa i tambe riba nos finansas, pasobra tur nos plaka ta bai afó pa kumpra HFO. Dus e idea ta pa bira ménos dependiente posibel di HFO i pa e motibu ei, por ehèmpel, bo por bo por bisa oke bo ta enfoká riba EV's, bo ta enfoká riba solar energy, riba bientu i esei manera ta yama popularmente e transishon di energia, energy transition. Awor aki pa pa loke ta e EV's nan nos a nos den Conseho di Minister nos a aproba cu nos ta bay traha riba un proyecto pa reemplasa tur e autonan di gobierno cu EV's. Naturalmente bo no por haci di un dia pa otro, pa cuminsa bo mester desaroya un modelo pa wak con e ta funciona, pasobra bo no e ta den teoria e ta mustra e ta facil, pero bo mester monitor bo mester wak con e ta bay di berdad. Y awor aki nos a diseña e ora e prome proyecto pa cumpli cu e vision ey. Anto mi a scoge tambe den e caso cu e Departamento di Asuntonan Economico cu e siman aki ta sali su su aanbesteding pa su autonan nobo cu tur ta EV's. Pa e ora nos haya e miho ofertanan di mercado, nos kies e miho vehiculonan EV's, pero na otro banda tambe nos a percura cu Elmar, esey ta acuerdo cu nos a cera cu Elmar, cu Elmar ta instala un un e public charging facility pa nos na unda cu Economische Zaken ta ubica. Pues na Sun Plaza na momento aki ya nan a instala nan caba y nan por usa e otronan di Elmar tambe. Anto cu e modelo aki, dus cu e contrato, e acuerdo cu nos a cera cu Elmar, nos por, ya, nos por wak pa cuminsa con e ta bay, pero nos a traha eigenlijk e randvoorwaarden, e fundeshi pa e proyecto aki por bay. Dus una bes cu nos keda cla cu e aanbesteding, nos lo tin nos autonan EV's y nos lo tin nos charging facility tambe. Y esaki ta eigenlijk un modelo cu nos kier ora replica den otro departamentonan. Y ya tin otro ministernan caba acerca nos bisa nos cu nan kier wak con e modelo ta funciona, con e contratonan tin cada den otro, wak si nan tambe por aplique den nan ministerio. Y esey eigenlijk ta e intencion cu nos tabata tin cu e proyecto aki pa traha un proyecto piloto cu otronan por replica y asina cumpli cu e vision di reemplaza tur e autonan di gobierno cu EV's den tempo. Sigur Minister, awe nos lo ta saliendo rumbo pa Hulanda pa e Aruba Investment Summit. Sigur hunto cu VNO a zorg pa esaki tuma lugar hopi aña sin un mision asina tuma lugar entre Hulanda. Cu Aruba, comerciante, sigur awor aki kico ta e plan durante di Aruba Investment Summit? Kico ta e vision cu kier mira bin bek Aruba cu ne? Si, nos ta awe nos sperando, manera bo ta menciona awe nos ta sali pa e bo ta acompaña nos, nos ta bay Aruba Investment Summit, nos ta bay Den Haag. Y nana nos lo Idea ta ku nos ta bai showcase kiko Aruba ta hasiendo. Pa kuminsá mi ta kere ta importante pa mustra esnan ku ta interesá pa invertí den Karibe ku Aruba ta un hurisdikshon ku ta mester tin nan interes. Den covid nos a pèrdè gran parti di nos ekonomia, mas o ménos 25%, pero nos a recover hopi lihé, grandemente grasias na naturalmente na e turismo, pero e resto di ekonomia tambe. I ku esei bo bo ta mandando un mensahe hopi hopi fuerte pa bo invershonistanan, bisando ku Aruba ta un pais hopi sólido. Su ekonomia ta sólido, nos tin positive rating, resientemente siman pasá atrobe tabata tin un un rating positivo pa pais Aruba, pero bo ta wak den tur nos sifranan di kresementu tambe. Dus nos ekonomia ta un ekonomia stabil, E tin su retonan, pero e ta un ekonomia stabil i nos a nos a rekuperá den un forma hopi aselerá. Dus esei ta e promé kos ku bo ke mustra. Bo ta invertí den Aruba, bo por ta sigur ku bo tin un hurisdikshon kaminda ku bo plaka ta rende i kaminda ku bo invershon ta sigur. Esei ta e promé. I nos kier mustra nan kiko gobièrnu ta hasiendo. Dus por ehèmpel kier enfoká riba Oranjestad, riba San Nicolas, dus e áreanan ku tin nos atenshon. Dus nos kier atraé invershonistanan pa invertí ku nos den unda nos tambe ta invirtiendo, unda nos sektor privá tambe ta invirtiendo pa asina nos aselerá e desaroyo. Por ehèmpel, den sentro di Oranjestad i San Nicolas tin hopi lokalnan ta invirtiendo, gobièrnu ta invirtiendo, pero e ta bai na un paso hopi slow i tin hopi edifisionan bashí ainda. I ora nos ke wak kon nos por atraé invershonistanan ku por ta interesá pa partner op ku nos lokalnan ku kisas kier hür, kier kumpra òf kier kier kompartí konosimiento. Of kier simplemente inverti. Dus esei ta un di e metanan, nos kier nos kier demostra kiko Aruba ta haciendo den e tereno di agri-food, dus por ehempel ke agri-fund, e vision ku nos ta desaroyando pilarnan economico nobo, ku nos ta un isla ku ku kier haci e transicion di energia, nos kier bira un isla sustainable y ku no ta solamente den palabra, pero ku nos ta haciendo ku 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 hechos, ku ku maneho di gobierno. Por ehempel, e EVsnan ta un manera ku nos por mustra nan, no ta solamente nos a bisa ku nos kier reemplasá tur e outonan, no, nos a kuminsá ku e proyekto i manera ku e mester ta kompleto. Por ehèmpel, Kas Veneranda ta ful na solar panels, e tin ful su waterbesparingssysteem, dus e ta bai tin un ahorro di awa koriente grandi. Esei ta parti di e transishon di energia pa hasi bo isla mas sustainable. Pa loke ta Pa loke ta, por ehempel, nos a kuminsá un proyekto huntu ku presidente di parlamento pa hasi un scan di parlamento pa wak kiko nan konsumo di awa koriente ta i kon nos por redusí esaki. I e proyekto ei nos a kaba di start kuné huntu ku señor Vrolijk, nos el a e tabata e promé ku a partisipá di e proyekto. Ta un proyekto ku a ministerraad ku a bisa nos kier hasi esaki pa tur nos edifisionan di gobièrnu, pa tur nos skolnan nos hasi e scan. Wak kon nos por baha e konsumo di awa koriente, hasiendo asina bo e bo gasto di operashon di gobièrnu mas abou, dus bo ta skapa plaka ku bo por usa mañan pa invertí, pero tambe bo ta desaroyá un un sektor diferente, un sektor kaminda ku kaminda ku ta bai tin otro tipo di di demanda i esei ta e inovashon ku bo kier den bo ekonomia. I si nos komo gobièrnu por pone e base i i pusha esei, dus ta e esun ku ta lead, esun ku ta demostrá e vishon pero tambe ku ta implementá, e ora mi ta kere nos por inspirá sektor privá tambe pa sigui. Dus awor ki nan ta wak ku gobièrnu ta hasiendo esaki, pero meskos ku e EVsnan, ohalá ku awor ku sektor privá ta wak ku gobièrnu hasiel, ku empresanan grandi tambe disidí di bai hasiel. Awor aki ku e proyekto ku nos a hasi ku presidente di parlamento ta pa pa demostrá ku mañan despues di esaki nos por bisa oke mester invertí tantu plaka pa bo redusí tantu tantu gasto di koriente ku awa i den tempu esei ta duna bo un savings di e suma aki. I si nos por desaroyá modelonan asina pa kada un di nos edifisionan nos ta baha e gastonan di operashon di gobièrnu, nos ta hasi nos isla mas sustainable, nos ta bai ta ménos dependiente di HFO. I di forma ei nos ta nos ta pusha nos ekonomia den for den den un direkshon desaroyo sostenibel. Esei ta lokual ku nos kier. Sigur e parti di Investment Summit tambe lo ta e pueblo di Aruba mes pa nan sa tambe ku nan tambe por ta parti di esaki, no ta solamente ta buskando e hulandes pa bin inverti na Aruba pero abo mes ku ta bibando aki riba nos isla. Tambe por drenta den kontakto ku e personanan aki purba yega na un akuerdo pa e gebounan aki. No, sigur, sigur, sigur. Wak, e oportunidat pa lokalnan invertí tei ban pone kontinuamente. E por pasa na kualkier momento. Lokual ku nos ta wak ta ku e hopi di e edifisionan ta ta grandi, dus ta rekerí invershon grandi, nan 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 estado di mantenshon ta hopi ban pone nan ta dekaí, dus bo mester bo mester un push. I tin hopi hende ku ku ta buskando hende pa yuda nan, hendenan pa invertí ku nan. Dus esaki ta un forma kon nos ta yuda pa stimulá, pero naturalmente e no e no e no ta e úniko kaminda. Pero nos, manera bo a menshoná, mas ku dies aña no tabatin un trade mission di Hulanda pa Aruba. I ora nos a bisa wak, laga nos kuminsá ku Investment Summit na Hulanda, kaminda ku nos ta mustra nan kiko Aruba ta hasiendo i asina haya e interes di un grupo Ban pone un grupo ku ègt ke invertí. Anto e invitashon ku nos ta bai hasi na e Investment Summit ta pa nan bin Aruba den e luna di ougùstùs durante e selebrashon di doshen aña Oranjestad pa nan wak kon ki e potensial ta di e siudat, kiko tin pa Oranjestad i tambe kiko tin na San Nicolas. Dus e idea ta pa e ora filter den e grupo aki esnan ku ta interesá den e áreanan i ora trese nan Aruba den e luna di ougùstùs. I ora nos por hasi e matchmaking, sera nan konosí direktamente ku nos empresarionan, perkurá pa tin un programa pa nan, pa asina nan por wak den kua den kua área nan ta interesá pa invertí. Sigur Minister, pa yega na final, e palabra di konklushon sigur pa e pueblo di Aruba keda mira di serka e proyektonan ku ta tumando lugar, pero tambe pa mira lokual ta bini di Hulanda despues ku bolbe bek. Sí, sigur sigur. No, danki pa e oportunidat. Mi ta kere e Investment Summit ta un intento di nos pa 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 trese mas desaroyo i mi ta kere nos ta purba di hasi riba tur, pa pone riba tur punto nos ta tumando akshon. I ora huntu bo ta spera ku e ta trese e impakto. Pabia ora bo ta midi e E performance di bo economia bo no por bisa. Naturalmente e parti turistico ta ta obvio, pero e otro elementonan ta dificil pa bisa cu ta gracias na bo inversion. Pero ora cu tur hende ta inverti hunto, bo tin cu corda cu pa por ehempel turismo mes florece bo mester di tur nos hendenan pa traha den dje. Dus no ta solamente un hotel ta responsabel pa e desaroyo turistico, bo tin bo tin bo ata cu ta haci bo mercadeo, bo tin tur nos hendenan cu ta traha den e sector. Tur es hasta esnan ku ta traha den konstrukshon, esunnan ku ta hasi e mantenimiento, gardening, esnan ku ta traha den F&B, den horeca, esunnan ku ta traha den housekeeping, tur hende ku ta traha den e sektor ta ban pone ta kontribuí na e kresementu. Gobièrnu tambe pa su parti, e otro empresanan. Dus e ekonomia ta un kos dinámiko kaminda ku tur hende tin su ròl i nos ban pone komo parti di gobièrnu ku ta stimulá e maneho ekonómiko, nos ta purba di enfoká riba kada área i asina hunto nos ta spera ku nos ta nos tin un impakto positivo riba e desaroyo ekonómiko di Aruba. Señor Minister, nos ke gradisí Minister pa ta hunto ku nos awe den e entrevista ekstenso kaminda nos ta toka temanan di AgriFund, Cas Veneranda, Plaza Comercio, EVsnan hunto ku Elmar, pero tambe e summit ku ta tumando lugar na Hulanda próksimamente. I pa televidentenan, mas ku klaro keda den sintonia di TeleAruba pasobra durante Telenoticia durante e siman aki Nos ta bai tin muchu mas kobertura aya for di Hulanda huntu ku Minister Geoffrey Wever, kaminda ku ta bai duna tur e detayesnan di lokual ta sosodiendo aya mes na Madre Patria Hulanda. Ami ta Andrew Vrolijk huntu ku Minister Geoffrey Wever. Masha danki pa e entrevista. Thank you Andrew. Danki. Ku kolega Jeremy Vrolijk. Danki, danki. Asina tambe esaki ta tur pa nos programashon di awe.